Салам алейкум, вы здесь танештыры? Ассалам алейкум, мы рейсы Худы Вегаев Хмет Бек. Азат Орит Чаштава, Вепта Судашку Салат, Каташалат. Хмет Бек, Снегерки Курьянган. Ваши курсы с вами отношаются, я на кайс курсы да отношаются? Офис Судаш курсы да Урьяра Бриве, что устазывается Тевр Болады, что я когда чупите Докустукта, Гуглукта Кодда, QR-код яратышлары үретеділі. Хазырда өздәрімізді вебті солыш курсында сайты бөлшер QR-код яратқанман. Вебті солыш курсына қатнаш башаңыз үтчәлі мәк болды? Вебті солыш курсына қатнаш башлағарымызды үшкі болды. Үшкі болса қан, ұстазы бөш көпілап дәрсілі үреттілі. Рәсім көйіш, сайты бөзді дәрсі язып тұрып, шыды. Бізәрі көртіруға, яғни сайтымызды көртіруға да яғзор үстірі баса, рәсіп, яғни башқа сайтлара үләліп кетіші мүмкін. Хикметбек, енін олара қызықыз? Көбетті аз өйді компьютері башында скрашта шұғылары бар. Скрашта ойын, сигнализация, зілзілер әні, башта ятырғады қабар бер өте мастабала ясы бай. Шыды компьютерімді шуғылар бар, шы бойынша, скраш бойынша, вә визуал студио код арқалы мәрі шөйді үйе кедерсілерімді үйді тәкебірләштіріп, тәкералы бәрші дәрсілерімді задария бәжәрі бәр, вә ұстаза көсті бәр. Ке робота техника қызыға бар, робот ясыға бар, бірінші роботарек стажер конструкторда файдалаға бар, шы роботарек стажерді бірінші болып, самосуал ясаған бар, шында бір әфті кеткен, үнші бір бәрі бүтір. Кейін тезләштіріп бір күрек кейімен, яғни бір сағатта ясашты үрек кейім бәр. Хазыра келіп оны 5 дәкіка, 3 дәкікада ясашты үрек кейім бәр. 3 дәкікада робот ясасын бірін. Көп нәрсәлі кетіз қасы кейін, айқан нәрсі білән шоғырланып чалыққамыз, Куарама, чинки шу дәрсәлі үрелі бүті, гелезек табаға шу дәрсәлі ярдап бәрәді. Еш тауы, нөмә дейді, еш тауы маға яба дәрсәлі үретмейді, шу гелезекті үзіме ярдап бәрәді. Гелезек үзіме модиләштіріш болсын, робототехника болсын, дәссұрлаш болсын, әббәсі керек гелезекті. Мәктепті олимпиадалар қатнашып тұрасын? Олимпиадалар қатташаға информатика бойынша мәні үші үлді өтті фахриялық дипломлары алдым. Робототехника бойынша қатташты ба өтті бөкеклерден. Шыларда самолетла, вертолетла ясы ба, шылар бойынша үшінші ору, үшінші ору, бірінші ору дала алдым. Дәсірләш бойынша яқында болып өтке ішкі тәдбірдім. Бақылы бірінші ору алдым. Көпіліп тәдбірлерді қатташып, үргешті қатташыма подды, вилайет басқыша тиялаттып бар. Онда ке, құды қаласа, республика басқышыда чықыштан ерте тұтып бар. Шүн жәнәрсе ек ұзыға, шүн жәнәрсе білән шығыланыз. Сіні көпірақ кім қолап қуатлыйды? Ене науыла мотивация бәрәдісі, шүн жәнәрсе білән шығыланыз? Баға мотивация бәрәді дәрсәлі, яғни мотивация бәрәді адамлар бұл ұстазларым бә апам әкем болады. Шы кейір әсә, шы алып тұрға дәрсәлі, яғни фахриялықла баға көпірақ мотивация бәрәді. Яғни бәрін мұндан әп көпірақын елішім керек. Әлі бәрі келіцекті бұдан әп көпірақ дәрсәлі күтіп тұртты да, мотивациялым өзім. Gelecekteki maksatlarınız hakkında eğitim ver olasın mı? Gelecekte uzun bir yıllık kampanya başlayacak var. Innovation Land adına bulunan kampanyamda birinci Ürgeç, Kiyes'e başka vilayetler böyle başlayacak var. Bu kampanyada Innovation'da uzun keşfiyat var ise bir. Yani keşfiyatlar ise birinci orada turucu keşfiyat damlan adı. Şu kampanyada birinci o yıllar və web saytla kəyirəsə hazır kural texnikələrə kod bərələyə, yəni rəkət atılsa, şu rəkətə o qədər teybidi, yəni kodu bar. Şu kodda kim bilsə, yaqı rəkətə bilə, yaqı samayət durub çürb bilədi. Şu
ошо самолет болчу код жасап берилди. Кийинесе көплөп кешфият акылдады, яны поездла, башка машинала, Тесла компаниясы башага. Шуди машиналарга башка техникалар яратпакчы. Инглиз тилин үйрөнүп бакчу бар. Кийин ушу үчтө эң катта өзүмдү ройпо чыгаржакмын. Үчтө эң катта өзү затын айтып бара аласызбы? Биринчиси бүтүн Өзбекстан халкыны дарабатыны көбөйтүш ва саалыгы диктелеш. Кийин эсе бүтүн Өзбекстан халкыны хаж сафарга барыш. Ушулар арасында таран ва өзү бар болобу. Кийин эсе Lamborghini автомобилде көлгө киретиш, яны алыш. Келечекте арзуларыңыз амалга ашууну тилектешимин. Сиз көп нерселерди билесиз. Мамча көп китап окуганыңыздан да болуп анда. Энчи китап окуп турасыз? Көбүнчө энциклопедия окуйбам. Азыр окуп турган энциклопедия мен авиация деп тамланады. Авиацияда азыркы чыгып турган самолетлер ва эки жаха урушундагы бир жаха урушундагы самолетлер. Унда азыр аэробус 380, аэробус 310, Боинг 747 шулар самолетлер окуп чыктым. Азырда эң күчтүү вертолеттарым окудум. Калитке вертолеты, Су-57 самолетлери, F-35 Раптор самолеттарын окуп чыктым. Ва дүрядагы эң күчтүү самолетти аныкладым. Суалетте Россиялык самолеты дүрия боюнча биринчи орунда турду. Калитке вертолетам вам Россияныкы, лекин вам биринчи орунда турду. Сиз менен гаплашкан шунча маалымат алдым, өзүм билбеген маалыматтан. Атаңыз коркмой мо сизден шунча нерсени өргөнгөнүңүздөн чарчап калады эки? Баазыда айтып турадылар, сары иммунитетиңиз түшүп кетеди. Зиререк пасада компьютерге чыгып калса дедилер. Шунда билечи, жок, ондай момент деп атап бербеше. Ачык кимет арам. Ара көбүрөк коллап кат деди бары. Чөп ара бара жашабызды. Бүгенчте жашаман Хивада апам экен. Боладыр аз экен Казакстанда диле. Рахмат, беш менен сүйлөшкөндөн курсаман. Келечектеги максатларыңызга эрешишиңизге ва арзуларыңызга эрешишиңизге тилектешмин. Рахмат, катта экен. Thank you.